Xol seetul nawle. Je t'aime Mano, je t'aime Mano de. Waaye je t'aime Mano. Buy bëgg du tàggoo. Je t'aime Mano, je t'aime Mano de. Waaye je t'aime Mano. Bilaay mbëggeel ci xol. A bɛ fɔ cɛba dolu ye wolu t'a mérité. Buy bëgg du tàggoo. A bɛ fɔ muso dolu ye wolu t'a mérité. Cɛba minnu bɛ je t'aime kɔrɔ dɔn, n'u bɛ se muso minɛ cogo la, an k'olu ma homme de bonheur, homme de bonheur. Walaay. Muso minnu bɛ je t'aime kɔrɔ dɔn, n'u bɛ se cɛ minɛ cogo la, an k'olu ma femme de chance, femme de chance. Yow, Malano, nga bañ. Kii bëggu la, waaw, nga jël. Amaana li ma mën ci yow, naaru ko. Walayi, n'i dun ma tugu i kanubaga de kɔ, i dun na tugu i goyaɲɛbaga kɔ, a b'i buruja. Astou, je t'aime Mano, mbëggeelu léegi léegi. Gis nga bëgg naa la, maa la raw munu ko Fatou. Ki la njëkk ni bëgg naa la moo la raw. Astou, je t'aime Mano. Je t'aime Mano, je t'aime Mano de. Astou, je t'aime Mano. Ee Ala, ne le y'a wuli la. Walayi. Ee Ala, walayi ne le y'a wuli la. Fura ma sɔrɔ fɛn min na, fura ma sɔrɔ fɛn min na, fura ma sɔrɔ fɛn min na, o de ye je t'aime ye. Cɛbalu bɛ ɲɔgɔn gosi la, je t'aime nɔfɛ. Musolu bɛ ɲɔgɔn nani na, je t'aime nɔfɛ. Bari min bɛ se ko la, o de ta y'a ka ko ye. N ta ye n ka ko ye, mɔgɔ si se t'o la. N ta ye n ka ko ye, n ta ye n ka ko ye, n ta ye n ka ko ye, mɔgɔ si tɛ se k'a minɛ n na. Dëkkandoo ñi xool, oh, nawle ñi xool. Xarit ak am di jàmm, Astou ñoo ngi ñuy xool. Walaay. Yaa ngi may xas di wax ci man te man taluma la. Maa ngi si leneen, nekk ci yeneen, taluma la. Te nga dund aljana ni man te xam ni taal bu Yàlla taal, ay waxu du ko fay. La plupart ki ngay iñaane amul sa jot. Maa ngi si leneen, nekk ci yeneen, temps amul. Foo toog ñëpp jéppi ma ndax say seede yu bon ci man. Soxor bu metti bi moo la teg sa coono ji. Lu ma wàcc nga sul renforcer sa énergie. Dina yàgg dina neex, mënuma tere doxal. Sa iñaan gi ëmb la dootul wasin. Ba mukk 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 ay doo ko wasin. Foo dem ñu moytu la ndax sa jëfin. Man de ni ma mel sax bu la neexul, doo jóg ci feebar mbaa nga mujjee gaañ. Te nga gëm Yàlla te nangu ndogal. Man de ni ma mel, bu la neexul, du ma ci dara. Kalaamel ki dogal dogal. Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal. Ndax soo leen baalee, dañu koy defaat ñaafal ñaafal. Man su ma sañsee ba doose, gis nga képp ku ci mer, yow danga soxor, bégal bégal. Man su ma visé, damay jam, te sax du ma leen moy, maa leen gën a bari jamal jamal. Buur Faal ku war a way. Lu waay yéene nit ki mu dal ko. Ma yërëm sama bopp ndax si suma ni. Xalifa, taloo leen, toppatoo woo leen, yaa ngi daan sa doole. Ki ñaan fonkul muur benn yoon, Buur Yàlla mooy maye. Laa ilaaha illallaah. N ka a ko, assalaamu alaykum, n baadiŋolu, ali be Dawuda m b'ali kontoŋ na, ali muumee niŋ ali toolu niŋ ali kontoŋ ɲiimaa la. N be a fo la ali ye bisimila bii luŋo la Dortmund saatee kono. I ko muŋ ne be keriŋ Dortmund saatee kono? Jumaa kiliŋ noŋ aniŋ jumaa, moo moo niŋ nte, miŋ keta n bemba Jayitee ti, a niŋ a numuɲoo, i ka a fo miŋ ye Naama Bojang. Itolu le ye i la futuu sitoo ke de, i ye a ke lookuŋ 2 le kooma fo 3 ɲoŋ, a benta n faŋo be Gambia, bari bii i ko i be beŋo ke la Dortmund saatee kono, ka teeroolu niŋ kanunteelu bee invite puru ka naa ka ɲiŋ luŋo kidimandi jaŋ. So wo le bee bendi jaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko teeroolu bota naŋ dulaa jaŋ, Hambo kunkoolu bi jaŋ ne ŋa doolu je. Doolu bota jaŋ fo Holland border to miŋ buka Sidi Cham. N doomaa loŋ bari n dokoomaa miŋ ye a loŋ ko a ye a buloo bula. Woto n be a fo la a ye ko i bisimila bii luŋo la, i niŋ i la family. A be jaŋ, a la numuɲoolu fanaŋ be jaŋ, bari ŋa a loŋ ko ɲaato domandiŋ doroŋ, n niŋ moo bee be kacaa la le. Bari nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, fo ŋa taa doroŋ, ŋa taa ŋa Naama tara konoto, a be faliŋ kaŋ daameŋ puru ka naa ka funti naŋ moolu kaŋ. So, ŋa a bula doroŋ, programme ɲiŋ ye continuer wo ɲaama, woto n be a fo la moo bee ko i bisimila, i bota Dawuda ne. Fans is the best family, na moom lii. Super Tel Music. Man ki ma love mu ngi nii, te ma wane ko, Bari Jaañ mën a sañse wane, xool leen ko. Mën a tër jigéen teg ci neexi reetaan, maa ko love, amu ci woon sago, oh ndeysaan. Oh, I love this girl. Man ki ma love a ngi nii. Hey, boy, what you got? Moo ngi nii. Feeling vibe, te bi saf na ma. Bi doomu Aadama ci Paris lampi taal leen ko. Doole yamul, man mi duma maye dara. Del yor sa xiin di cawe nasiba. Fees naa sama place, duma xëccoo, duma maye dara. Bul maye dara, caw nasiba. Sooy wër yow feeling fine, ñëwal. Am na fi. Fulla day jaay, grossiste la. Billaay am na fi. Duma songo benn xale, bul ma takkal bajo bajo. Li nga doon jaay tey mu lamb waay, ñëwal, ñëwal. Ma mosal la doole. Man dama bari doole. Xale bu la tooñ yow nang ko duma. Man su ma sañsee ba dem si na rek la buddi. Ndax dama bari doole. Ey, doole yëpp doo seen morom waay. Doole yaay, man dama bari doole. Ay xolal, ku la tooñ yow dee ko duma. Man su ma sañsee ba dem si na rek la buddi. Ndax dama bari doole. Wuy, wuy, jongo ma fit bee si toog. Kii jàpp xol bi di ko riitambale, xool ko moo ngi nii. Oh, beautiful. Insomnie love, jaxase xel bi, xool ko moo ngi nii. Oh, so hot. Man ki ma love a ngi, su ma koy xool di bég, su ma ko gisee doo xam naka lay def sama xol. Doole yamul, man mi duma maye dara. Del yor sa xiin di cawe nasiba. Fees naa sama place, du ma xëccoo, du ma maye dara. Bul maye dara. Cawda siiba. Sooy wër yow Feeling Fat, ñëwal. Am na fi. Fulla day jaay, grossiste la. Bilaay am na fi. Man du ma songo kenn, xale bul ma takkal bojo bojo. Li nga doon jaay tey mu lamb waay, ñëwal, ñëwal, ma mosal la ci. Doole, man dama bari doole. Xale bu la tooñ yow nanga ko duma. Man su ma sañsee ba dem si na rek nga buddi, ndax dama bari doole. Ey, doole yëpp doo seen morom waay. Doole yaay, man dama bari doole. Ay xoolal, ku la tooñ yow dee ko duma. Man su ma sañsee ba dem si na rek nga buddi, ndax dama bari doole. Wuy, jongoma fit bee si toog. Tëbal ma tëb, ana ku fi jongoma, kaay waay. Xàlli leen yoon wi le, ki may seeti moo ci man. Sama danse bi ku dul jongoma doo ko danse, jongoma nii lay mel. Tëbal ma tëb, ana ku fi jantal, kaay waay. Xàlli leen yoon wi le, ki may seeti moo ci man. Sama danse bi ku dul jantal neen doo ko danse, jantal nii lay mel. Ragaluma loolu, dama moon. Sama taille baax na, dama sonn. Man de li ma jongoma dama yéem. Man dama doy doy si fomp leen. Ragaluma loolu, dama boon. Góor Yàlla la, ñeme sama bos. Man de li ma jantal dama yéem. Ay waay, man maa di joof. Ay xoolal, xale bu ko mën nii nga koy defee, ñu dem. Ci digg bi, sa loxo ci côté bi. Ci digg bi, sa loxo ci côté bi. Ci côté bi, ci côté bi. Chilling with my main man, C-Best, number one. Baby, yaay man. Tëddal nelaw xam ni mënul dara. I don't give a fuck, mer kat fajul dara. Takkale or ba ci 24 carats. Dañ leen di bàyyi përëm bi ñoom ñuy dëkke aya. Baby, I just want real love, real love. I just want love, real love. Definitely, I don't want lie. Yaay sama àdduna. Oh yeah. Sama baby coco waay, waay. Yeah. Yow yaay sama àjjana. My love. Sama baby coco waay. Yeah. Waay, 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 mer bi fajul dara. Moom fajul dara, kon fajul dara. Bàyyi leen te ñëw ma takkal la or 24 carats, wurus 24 carats, ngalam 24 carats. Xanaa du maa la yéene. Seen loxo, seen loxo ci kaw. Amari Ngoone Aram Mbaay. Di ñaax, joor di ñaax. Loxo, loxo ci kaw. War ma may jóg, loxo ci kaw. Awa Baba Caam, awa loxo ci kaw. Déggal Fallu. Amari Ngoone Aram Mbaay. Di ñaax, joor di ñaax. Dëgg bay. Awa Baba Caam déggal. Awa Baba Caam déggal. Dama jub. Dëgg bay. BCB ñëw na, BCB, BCB ñëw na. Awa Baba Caam déggal, BCB ñëw na, BCB, BCB ñëw na. lu baax. Njugu day def lu baax. Maamu, déggal Cheikh Niane, Cheikh nga ni lan, Ali Soxo Ba, képp kuy malien. Yaxa. Seen loxo, seen loxo ci kaw. Njóogu, Awa Baba Caam, Awa loxo ci kaw. Déggal Njóogu Mbay, Awa loxo ci kaw. May sa tenda daawu Mbay, Fallu yëgal. Déggal doomi Daba Njaay, princesse ñëwal. BCB ñëw na, BCB, bés yëngooti na. BCB ñëw na, BCB, bés yëngooti na. Ayca, dee ko yëngal mu saf, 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 dee ko yëngal. BCB ñëw na, BCB, bés yëngooti na. Munaas, nga mool nga baal. Feeñ nga, feeñ nga. Munaas Sekk, yaayu Wali kaay. Ku mënta bëgg, mënta philosophie mbëggeel. Yow professeur, kay wax ci mbëggeel. Mbëggeelu léegi léegi moom da lay gaañ. N ka a ko baadiŋolu, ali ye a je le kabiriŋ dunkoolu foloo keta, saayiŋ muŋ ne be keeriŋ duŋ. N ka a ko Mrs and Master, i fele i kana de, n ka a ko Mr and Mrs Jaiteh lom. N ka a ko bii, i ko Namma Bojang kontoŋo bota jee le, a kontoŋo mu muŋ ne ti, Jaiteh Kaba. Ma ne ko mbokk yi, gis ngeen ko, gars yi fuñ solee ak seen cuub bi, macha Allah. Xaw ma ban ñawkat moo leen ñawal, waaye kenn weddiwu leen te kenn du leen ne déedéet ñawalu leen, naxut leen moom benn yoon. N ka a ko i fele butuwo, i futata naŋ saaloo to, teeroolu niŋ kanunteelu be siiriŋ. Woto n be a fo la gaayi le ko ali bisimilla. Friendsol duŋ ne, n ko i ko. Su bëgg naa la, tey nga xam ne bëgg naa la. Bàyyi ma, yaa ngi may tooñ. Felal felaale ko te riij seen digg ñu dox daje. Di nga ma ñeme. Tasal sama lal bi dinaa ko lalaat, jaral nga ma. Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ, damay nelaw. Baby, jugal toog ñu jàkkaarloo, doo fi nelawee. Kan nga ma chérie. Tey ñu ngi de noos la, ñun dañuy fee, yow rekk la. May naa la ki la teg ci coow. Baby, del fëgg sa dënn bi, del gaaw ne mën a, yow laa nopp. Mouhamed damay solom ndeena waali waxi nopp. Fecc bu bees bi noo ko tuddee? Loolu jarul laaj, loolu jarul laaj, my baby. Chéri boy, sa fecc bu bees bi noo ko tuddee? Baby jaay naa sama sant wi, Sekk laa ko tuddee. Jaay naa sama sant bi, yaay Choco Vanille. Vanille, vanille la, sama Choco Vanille nga. Jaay naa sama sant wi, Felal felaale ko te riij sa ndigg ñu dox daje. Dinga ma nekk. Tasal sama lal bi dinaa ko lalaat, jaral nga ma. Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ, damay nelaw. Baby, jugal toog ñu jàkkaarloo, doo fi nelawee. Kañ nga ma chéri. Tey nuit de noces la, ñun dañuy fee, yow rekk la. May naa la la teg ci coow. Baby, del fëgg sa dënn bi, del gaaw nga mën a, yow laa nopp. Mouhamed damay sonal, nee na Wally waxi nopp. Fecc bu bees bi noo ko tuddee? Loolu jarul laaj, loolu jarul laaj, my baby. Chéri boy, sa fecc bu bees bi noo ko tuddee? Baby, jaay naa sama sant wi, Seck laa ko tuddee. Jaay naa sama sant bi, yaay Choco Vanille. Vanille, vanille la, sama Choco Vanille nga. Jaay naa sama sant bi, yaay Choco Vanille. Vanille, vanille nga, sama Choco Vanille nga. Yaay sama Choco Vanille. Man, sa birthday ba ma jógee Kolda toj fa nu ca laa xam. Maak yow, du mbëggeel, yéegal ma yéeg, wàccal ma wàcc. Sama ndigal ngay doxee, noppal nga ma, chéri, noppal nga ma. Nga ma taxi, yaa ngi ki ci gën a gaaw, mu ci gën a gaaw, gën cee wóor, moins de coono, sama taxi loo, maak yow. Yéegal ma yéeg, wàccal ma wàcc. Yaay booy, yow yaay, ana Ndeela? Waxoon naa la yaay nga jëli Ndeela. Loo may may joxal ma Ndeela. Lu ma am jox naa ko Ndeela. Loo may may joxal ma Ndeela. Dafay dem marché di toggal jëkkëram, di yàqal jëkkëram, di ataayal jëkkëram. Ndeela bañul ngor, ma tëgg jës. Ndeela bañul ngor. Ndeela bañul ngor, ma tëgg jës. Ndeela bañul ngor. Ndeela bañul ngor, ma tëgg jës. Maa moom Samba Dia, neex duma ko wàcc. Moom Samba Dia, neex duma ko wàcc. Baay ja ni mu baaxee, yaay ja ni mu baaxee, rakki baay ja bëgg na ma, tante bëgg na ma, rakki maam ja bëgg na ma. Ma la jëndee bojo bojo, bojo bojo bojo, bojo bojo bojo, ma la jëndee bojo bojo. Moustapha Mbengue Moro, Mbengue l'international la, bokkum yaayu Pierre Sène. Papa Njaay nuyu ma xool. Madi Kamara bi ma xool. Isa Fall mi ma xool. Samba Ndox mi ma xool. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yo, yo, yo. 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 Kon doxal, yow doxalal, waaw, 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 waaw. Papa Njaay mi ma xool. Samba Ndox mi ma xool, waaw, waaw. Ibu Ndoor mi ma xool. Wàccal, wàccal, wàccal ci suuf, c'est bon. Daddy, Daddy, demal ndóog. Ndeysaan. Ñi ma yegg si naa. Lii bettuma, xam naa. Duuma, duuma. Duuma. Enfants balancés, sont balancés, filles balancées, les garçons balancés. Jigéen de moo ko boot. Raayal sa jëkkër, laalal ko cuuraay. Jigéen de bari salal salal, kenn du gënaay moom, lu mu ne moo dogal ci ko, kenn du gënaay. Sebo Kampala, mama ñooñu ma Sebo Kampala, Sebo Kampala, su jege ko ma la Sebo Kampala, Sebo Kampala, mama ñooñu ma Sebo Kampala, Sebo Kampala, su jege ko ma la Sebo Kampala. Ba xol yaa ngi féex, Mbay. Ba xol yaa ngi féex. Ba xol yaa ngi féex. Man sama xol bi dafay neex, Mbay. Ba xol yaa ngi féex. Am na ñoo xam. bul ma takkal bojo bojo. Li nga doon jaay tey mu lamb waay, ñëwal, ñëwal, ma mosal la si doole. Man dama bari doole. Man su ma sañsee ba dem sama biir boutique, dama bari doole. Man dama bari doole. Man su ma sañsee ba dem sama biir boutique, dama bari doole. Am sama danse bi ku dul jongoma doo ko danse, jongoma nii lay. Defal ma def, ana ku fi jantal, gaay waay. Man sama danse bi ku dul jantal nii doo ko danse, jantal nii lay. Ragaluma loolu, dama moon. Sama taille baax na, dama sonn. Man de li ma jongoma, dama yiw. Man dama doy doy si fonk leen. Ragaluma loolu, dama boos. Góor Yàlla laa, ñeme sama boos. Man de li ma jantal, dama yeew. Ay waay, man maa di coof. Ay xoolal, xale bu ko mën nii nga koy defee ñu de. Ci digg bi, sa loxo ci kaw. Ci digg bi, sa loxo ci kaw. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dortmund koolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo muŋ be jaŋ bii, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la. Komiŋ bii m be jaŋ, ɲiŋ maŋ ke puru a beŋ ti, m be Namma la beŋolu to jaŋ, ɲiŋ maŋ ke beŋ ti. Bendiŋ te ɲiŋ ti. Yoo, Namma, ɲiŋ makaaɲi ko, a ko i la jansoo, a ko a juuta a la baake le. A ko a lafita meŋ tambita ɲiŋ na, bari a buloo benta ɲiŋ ne fee. A ko ali moo fuloo, a ko jaŋ teŋ, bii teŋ fanaŋ. A ko ŋa ɲiŋ dii i la, i la jansoo, a ko bari a juuta a la fanaŋ baake. Yoo, ɲiŋ doŋo, Yaama Sow, Sow Pulo, n faŋo la Yaama. I la dindiŋo, Onkul Mbemba la barindiŋo. A ko, a ko a te i joo noo la. A ko i maŋ a keebaa kendoo le ti. I maŋ a keebaa teeri kendoo le ti. A ko a te i joo noo la. A ko a fanaŋ buloo benta ɲiŋ ne fee. A ko bari fanaŋ a juuta a la baake aniŋ jutubaa. A ko ate le fanaŋ ye ɲiŋ dii i la. A ko i la jansoo. Iyo, layila maaɲoo ke ka ɲiŋ de, Ala ye a barika, maaɲoo tigoolu ko maaɲoo ke ka ɲiŋ de. Iyo, layila maaɲoo ke ka ɲiŋ de. Maaɲoo tigoolu ko maaɲoo ke ka ɲiŋ de, ka ɲiŋ de. Mbemba Jeyte ko Mbemba ke ka ɲiŋ Alaaji Jaa, Alaaji Jee, Filonkoolu, wallaahi. Buɲaa, moo le ka moo buɲaa. Biriŋ n taata Bakaw Komaani, wolu fanaŋ ye m beŋ nuŋ semboo le la. Baadiŋ buŋ kafoo moolu, Aisatu Sane dimmaalu, Jaliba Kuyaate dimmaalu, taata Waasu. Awa Jaŋay, ate le ye n nataali Komaani. Buɲaa, moo le ka moo buɲaa. Biriŋ n taata Bakaw Komaani, wolu fanaŋ ye m beŋ nuŋ semboo le la. Baadiŋ buŋ kafoo moolu, Aisatu Sane dimmaalu, Jaliba Kuyaate dimmaalu, taata Waasu. Awa Jaŋay, ate le ye n nataali Komaani. Biriŋ tana bakaw ko maani, wolu fanaŋ ye m beŋ nuŋ semboo le la. Baadiŋ buŋ kafoo moolu, Aisatu Sane dimmaalu, Jaliba Kuyate dimmaalu, n taata Waasuluŋ. Awa Jaŋay, ate le ye nataali ko maani. Niŋ kana ɲiŋ ke n na, niŋ kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke n na, kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke. Niŋ i ye n kanu, niŋ i ye n kanu. Kana n tu jee, kana n tu jee, oo. Buuɲaa, moo le ka moo buuɲaa. Biriŋ tana bakaw ko maani, wolu fanaŋ ye m beŋ nuŋ semboo le la. Baadiŋ buŋ kafoo moolu, Aisatu Sane dimmaalu, Jaliba Kuyate dimmaalu, n taata Waasuluŋ. Awa Jaŋay, ate le ye nataali ko maani. Niŋ kana ɲiŋ ke n na, niŋ kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke n na, kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke. Niŋ i ye n kanu, niŋ i ye n kanu. Kana n tu jee, kana n tu jee, oo. Yow danga dugg sama life, lépp daal di leer, leer nañ. Soxlatuma am day jël, yow rek doy nga ma lumière. Su ma lay xool, sama yaram dafay daw, daw. Yërmande laa am ci yow, moo tax man du la mës a def lu lay naqari. Suñu xol yi nee nañ waaw, waajur yi sax ñoom nee nañ waaw. Waat naa si yow rek laay am, te lu koy fay. Kuy sa chéri boy, man yow. Bul dute, yaa ma leen gënal. Def la number one, takk la jabar. I love you, loo dem neex na ma. Yow kaay waay, baby kaay waay. Ñëwal, ma lay feccal dëgg naat saay. Yow kaay waay, baby kaay waay. Ñëwal, ma lay feccal dëgg naat saay. Kuy sa chéri boy, man yow. Bul dute, yaa ma leen gënal. Def la number one, takk la jabar. I love you, loo dem neex na ma. N ka a ko baadiŋolu, bituŋ ali ye a je le de, n fele de, n be Namma Bojang, aniŋ Mbemba Jaite la hewo le to. Bari ŋa moo kummaalu je minnu ye a loŋ ko i fanaŋ be Dortmund saatee kono, anduŋ ɲinnu niŋ i te diyaamubaliyaa noo la, fo n niŋ i se kuma kiliŋ fula fo ɲoo kaŋ. Bari miŋ be siiriŋ malaa la karoo la, wo le keta Anti Binta ti, bari nte ko ŋa a toolaa Mama Binta le la, because dindiŋolu bee binkimaa lemu, bari a ye dindiŋolu tekke, a ko a faŋ wuludiŋo, wo le ye a ke i ka a fo a ye ko, i ka a fo ite ne Mama Binta. N bulu baa la karoo la, wo lemu Yasin Ba ti, ate le ɲiŋ decoration o ke buŋo kono jaŋ. Woto n be a fo la Yasin fanaŋ ye a baraka baake. Bari janniŋ n be futa la Yasin na, n be a kumaasi la Mama Binta. Mama Binta, i fele, n ka a ko i naata Namma Bojang la hewo le to, niŋ i Namma loŋ, i ye a niŋ kayiroo dammaa le loŋ, a be jele la doroŋ. I taata hewo hewo to, i niŋ a se beŋ jee. Niŋ a maŋ moolu saabaa, moolu buka a saabaa. I ye a la bii luŋo je ɲaadii? Alhamdulillahi rabbil alamina, n be Ala tentu la. Namma la beŋo, mashallah, alhamdulillahi. Beŋo ɲiŋ diyaata, moolu bee seewoota, moolu naata i nanku Namma la. Niŋ i ye kumandiroo ke, moolu naata i danku i la. Wo sunta ite faŋo le la. Namma buka a ɲaa kaasi moo la haajoo la ɲiŋ saatoo kono jaŋ. A buka a ɲaa kaasi moo la hewoo la ɲiŋ saatoo kono jaŋ. Moo moo nde hewoo soto, niŋ a dookuu loŋ baŋ, fo hewo taatulaa loŋ baŋ, a ka wuli le, a ka taa i maarii waliŋ. So, wo le ye a tinna bii ntolu fanaŋ ŋa n na kuwolu bee bula, n naata maabeŋ a la luŋo to. Yoo, woto n be a fo la a ye baraka, n te sawuŋ Yasin Ba miŋ ye a loŋ ko a be maraa la karoo. Yasin, yaa ngi nii, ñëw nañ fii, gis nañ déco bi nga xam ne moo am ci néeg bi fii. Yasin, noo defee sa déco ak foo ko jàngee, expérience bi nga gaa def fii? Def lu fii lu simple, ndeysaan. Macha Allah, ànda melokaani néeg bi. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man maa nekk Yas Deco. Actually, this is just something very, very simple. And then nama moo tax ma defal ko ko because, like, jàmm rek lañ seexa. Ba pare tamit nit ku baax la tamit. So I just started this and then I wanted it to be something big, actually. And mënuma wax, but, like, I think it's fine. Non, loolu moom foog nga try. Ndeke yaa ngi ci business bi nga xam ne foog nit ñi wax ak yow. Okay. Actually, this is all about my deco. Maa ngi ko jàngee depuis Gambia. And then it's my profession for now. And then I want it to grow from grass to grace. And then I need everybody's support. Yeah. Kon jërëjëf ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne moom nga ñu saanel fii, gis nañ ko. Déco bi moom xam naa ne kenn jarut pour nettali. Pour seetaan vidéo bi, yaa ngi gis wall ba niñ ko décoré. Kon Yacine, ñu ngi laa naan jërëjëf ci sa liggéey ju rafet gi nga xam ne moom nga fi def. Mama Binta, yow it ñu ngi laa naan jërëjëf. Li nga xam ne moom nga nekk ci dëkk bi fii di tette xale yi, di leen teg ci yoon, di leen won naka la ak fuñ war a teg tànk ak fuñ warut a teg tànk. Kon di la naan yooyu jërëjëf ci say kàddu rafet. Kon jërëjëf, ma ne ko kii mooy Aunty Binta, man ma ne ko Mama Binta ca Dortmund, Seri Alaaji Diallo. Kon soxna si, ma dal di la nuyu, di la naan yow yaa tudd naka? Jërëjëf, man maa tudd Ami Cissé. Ami Cissé. Waaw, Ami, noo gisee bési Nama Bojang bi tey ak Mbemba Jaiteh tey seen bés bi? Bi xanaa kontaan, di ko ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla boole ba faw. Waaw, parce que Nama dafa nekk koo xam ne dafa sedda suñu xol, te dafa nekk koo xam ne dafa jege si man. Maa ngi ko ñaanal, yal na ko Yàlla musal ci sëy bii nii. Maa ngi ko ñaanal, yal na ko Yàlla may njaboot si sëy bii. Ki tax sëy bi am tamit, yal na ko Yàlla may jàmm, Yàlla xaaree ko, yal lu mu soxla moo ko xam ci biir xolam, yal na ko ko Yàlla may. Kon di la naan jërëjëf Cissé, nga naa man de moore doomi ndey Binta Cissé ma ca Dortmund di Seri Alaaji Diallo. Ma dal di jaara ci ki nga xam ne moo nekk suma ndeyjoor bi. I too duŋ? Nte too mu Kumuna le ti. Kumba? Kumuna Jobaate. Kumuna Jobaate. Haadi. Jobaate Taramakaŋ. Jobaate Taramakaŋ, i ye ɲiŋ bulaaroo je, i ye a je ɲaadi le bii? N ye wo fo diyaa de, nte de Nama, m maŋ a loŋ baake Gambia, bari biriŋ n naata jaŋ, n niŋ a benta Amiya, a ko a bota Brikama le, so n ŋa ɲoo loŋ wo le ɲaama, bari kabiriŋ wo to, Nama kay, n ka kuu kendoolu doroŋ ne je a la side, kaatuŋ kabiriŋ nte la hewoo keta, Nama tiɲaata jee le, kabiriŋ somandaa fo moolu seyita. Moo dantalu bi jaŋ to, m be i tentu la, m be i jayi la wo la baake, because nte maŋ moo jamaa loŋ nuŋ jaŋ, biriŋ m be kulliyoo ke kaŋ, bari i ye n jàppale le, n na ɲiŋ kansiinaamaa, n na keebaa ɲiŋ, ate le ye a tinna ŋa moo jamaa loŋ, Aunty Binta ɲolu bee, ŋa wolu bee loŋ ate le fee. Bari moolu munnu ye n jàppale, moo dantaŋolu munnu bi jee, comme Aunty Binta, ka taa ate Nama, i tarata n na hewoo to ka n deemaa, ŋa bagaasoolu bee taa Aunty Binta yaa, hani feŋ a maŋ joorindi a la. Nama fanaŋ the same thing, moo doolu bi jee, niŋ i naata i ye a tabiroo la, i be i joo la kodoo la or something. Bari a naata le, a ye tabiroo ke, kabiriŋ somandaa fo wulaa to, a keta moo labaŋo le ti munnu seyita. Wo le ye a tinna bii, hani corona la kuwo semboo be warariŋ ɲaa wo ɲaa, n ko bari Nama la hewoo, haa, a te nte daŋ na, m bi taa la le, hani muŋ ne be ke la, m bi taa la le, ŋa taa a la hewoo attend, because a ye muŋ ke n ye, moo jamaa le bi jee i te wo ke la noo. So, m be a tentu la, m be a jayi la, m be Aunty Binta fanaŋ tentu la, doo n nene maŋ taa yaa ŋa a fo a ye ko, i nene ye ɲiŋ muŋ ke n ye a beteyaata, bari baawo bii ŋa ɲiŋ opportunity soto le ka a fo. M be a tentu la, m be a jayi la, a nene ye wo kuu kendoo muŋ ke n ye, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Alamaa futuwo ke la futuwo ti, Ala musoo siyo ke siyo. Ali fanaŋ ye abaraka baake. Woto m be a fo la i ye ko abaraka baake, Jobaate Taramakaŋ, i la kumakaŋ ɲiimaa la, ali ye a moyi le, a ye wo miŋ fo Nama Bojang na kuwo la, a fanaŋ la kendeyaa, n si a fo ko juluduŋ juludoo lemu to ɲiŋ bankoo kaŋ. Suruwaalu ko ɲaadi, i ko niŋ i ye i buloo ɲika, i ko faalewo ma ken, i si i buludoo fanaŋ ɲika, i ye a fo ko ken faalewo ma. Woto Jobaate Taramakaŋ, abaraka baake. N ka a fele de, a maŋ ke luntaŋ ti, niŋ i ko Dortmund saatee kono. Niŋ moo miŋ ye Dortmund saatee kono loŋ, i ye Dortmund Gambiyanolu loŋ jaŋ, a too te fo la i tuloo kono, i ka a fo ate ye jumaa, Yaama Sow, Yaama Sow i fele, n ka a ko Nama la wulaaroo fele, aniŋ Mbemba Jaiteh miŋ keta m bee la teerimaa ti. I ye bii wulaaroo je, i ye a je ɲaadi le, aniŋ i ye muŋ yaamari le soto gaayi le? Bii wulaaroo, m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin doroŋ. Nama mu moo kende baa le ti, a horomata, a buuɲaata. Moo wo moo ye kuu wo kuu soto Dortmund jaŋ, niŋ i ye Nama ye a fo a ye, Nama bi naa a ye i waliŋ jee. Especially nte Yaama Sow, all the time Nama be n na buŋo kono. Nama si naa n jiibee m be ɲaadii le, Nama si n kumandi m be ɲaadii le. N na keebaa teeroo doroŋ ne, m be duwaa la a ye. A la futuwo, a ye a foloo bisimillahi rahmani rahim, a ye a labaŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ n naata Mbemba la side, Mbemba wo mu n teerimaa le ti, n na uncle lem. Kabiriŋ n naata Dortmund jaŋ, n niŋ itolu le ka boyi, n niŋ itolu le ka wuli. N si a fo saayiŋ ka naa duŋ 4 years le kono, uncle Mbemba wolu, n niŋ itolu le ka boyi, n niŋ itolu le ka wuli. A fanaŋ mu n na uncle kende baa le ti. Woto m be duwaa la a ye ɲiŋ futuwo la. Alamaa Ala ye a so siimaa baa la jee, jaata kendeyaa, harijee firiŋ baa, labaŋ kuu ɲimmaa baa, taa niŋ naa jamaa baa kataŋo Kiilaa faŋo horomoo to, kambandiŋ jamaa, sunkutindiŋ jamaa. A baraka baake. N ka a ko ali ye a moyi le, Yaama Sow ko a ye wo duwaa le soto, kambandiŋ jamaa, n ka a ko a kuliyo si naa buyi ɲiŋ Dortmund saatee kono, ŋa a loŋ a kuliyo te baŋ na wo. Woto m be a fo la ko a baraka baake i la kumakaŋ ɲimmaa la, Yaama, a baraka once again. Woto baadiŋolu, m fele m be saaloo to jaŋ, m be siiriŋ m faŋo teeroo bala miŋ keta Mama Sane ti. Mama Sane, niŋ miŋ wo miŋ ye a loŋ, i ye a loŋ Dortmund. A keta seewoo kuu ti, a keta niikuyaa kuu ti, i taata jee i niŋ Mama ka beŋ. Mama, i fele, bii i be jumaa la hewo to, i ko Naamaabo jaŋ, aniŋ Mbemba Jaiteh. I ye bii luŋo je ɲaadii le? Bii luŋo fo kontaanoo. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa a tara kayira kono. Alamaa ŋa a labaŋ kayira kono, aniŋ Kiilaa baa barakoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Bii wo n naata n teerimaa, n kotoomaa, miŋ be Namma ti, n naata wo le la hewo la. A la futuu sitoo, Alamaa a niŋ a kee la sunoo mee la aniŋ Kiilaa baa barakoo to, sallallahu alayhi wa sallam. A keta kotoo bete ti, a keta teeri bete ti. Wallahi, niŋ feŋ wo feŋ keta ɲiŋ Dortmund jaŋ, i ka Namma le foloo je, ate le ka wuli, a bi taa, a bi naa, Ala ye a loŋ. Yoo, m be kuntu la domandiŋ, bayiri i ye wo fo, i ko Namma, i ye feŋ wo feŋ keta Dortmund i ye a je, anduŋ moolu ye i fanaŋ suutee hewu jamaa la. Anduŋ i ka participate hewu jamaa la. Bii, i ye loo dulaa jumaa le taa gaay le, aniŋ i be alihaaloo miŋ? Haa, nte daal, ŋa naata le ka a maakoyi, ka tabiroolu to, ka a maakoyi saafuroolu to. Miŋ wo miŋ daal, miŋ ye a loŋ ko teeri be loo la a teeri ye, dokoo be loo la a kotoo ye doroŋ, nte be wo le siŋo to jaŋ. Haa. So, a keta moo bete ti, m be duwaa la a ye, Alamaa a niŋ a keemaa la futuwo bee la, aniŋ Kiilaa baa barakoo to, sallallahu alayhi wa sallam. A keemaa fanaŋ keta n na brother ti, miŋ ye a loŋ ko a keta moo bete ti, moo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ jindi, wa dega neehiya, niŋ i ye n naa je daa wo daa, moo ɲiŋo faŋo buka biti jee. So, m be duwaa la i ye, Alamaa a ye taa fo i ye diŋ jamaalu soto, aniŋ Kiilaa baa barakoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Woto m be a fo la ko a baraka baake Mama Sane, moolu bee ye i la kumakaŋo moyi, a keta kumakaŋ ɲimmaa ti. Woto m be a fo la i fanaŋ ye ko a baraka baake. Ma ne ko mbokk yi, gis ngeen ko ndeysaan, mu wax lu neex digganteem ak Nama nga xam ne di mag di xarit ci moom, ak taxaw bi nga xam ne moom la ko taxaw, ak moom it taxaw ji nga xam ne moom la mun a taxaw ci bési tey gi, lim ci mën a def yëpp jot na di ko lim ci wàllu tooga bi ak catering bi yëpp. So kon ñu ngi ko naan moom it jërëjëf ci taxawaay ji nga xam ne moom la indi tey ci bés bi. Kon Mama, once again, thank you very much. Jërëjëf. N ka a ko n baadiŋolu, n fele de, m be miŋ doo le to hani saayiŋ de, i ko jumaa lom, Namma, Namma ate le hewo soto bii, a teeroolu bi jaŋ, kanunteelu bi jaŋ, kiliŋ be siiriŋ buru baa la jaŋ, n taata a juubee le nuŋ fo a la suwo kono, bari n lafita a faŋo ye a faŋo too fo moolu ye, ŋa a moyi. M baari musu, ite lem jumaa ti? Nte le mu Sona ti, Sona Ɲaabali. Sona Ɲaabali, ali ye a moyi le. Sona Ɲaabali, n naata jaŋ ŋa a tara i be maaɲoo ɲiŋ kuŋo dedaa kaŋ, ŋa a je ko i ko teeriyaa be ali teema, anduŋ a meeta a maŋ ke bii ti. I ye yaamari jumaa le soto Namma ye a la bii luŋo la? Namma, m be a yaamari la, m be duwaa la a ye foloo. Alamaa Ala ye a so siimaayaa, baa niŋ jaata kendeyaa la, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ a keemaa, m bemba. I bee moo kendoolu ti, n damma biriŋ ŋa a loŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, moo kendoo le mu a ti. Niŋ ŋa kuu wo kundiŋ soto, a ka naa le. Aduŋ n na buŋ kono, m maŋ a loŋ, n damma n te a la kumoo, n te a fo noo la daali, i ye a loŋ. Diyaamoo koleyaata le n na, bari moo kendoo le mu a ti, aduŋ n na moo le mu a ti. Niŋ ŋa koleyaa kuu soto, n ka a jiibee fo ɲiŋ jaŋ maŋ ke yaa, jaŋ naata yaa ka firi le, i ye a loŋ ne, wo damma ŋa lafita a la, a ka firi le, a ka yaa muta le ko a yaa. I ye a loŋ ne, so feŋ wo feŋ niŋ n dunta a la buŋ kono, dookuwo, anything, a ka firi le komi a be a la buŋ ne kono. So wo damma ŋa appreciate wo kaŋ, aduŋ moo kendoo le mu a ti. M be duwaa la a ye baake, Alamaa Ala ye a niŋ a la futuwo, Alamaa Ala ye a so kayiroo la jee. Alamaa Ala ye dinkee jamaa niŋ musu jamaa daa a teema. Alamaa seetaanoo jamfa la a niŋ a keemaa teema. Alamaa a ye duɲoolu kunna ɲoo to Kiilaa baa horomoo to. Alamaa dindiŋolu fanaŋ, Alamaa i bee meŋ na kayiroo kono. Kiilaa baa horomoo to. Yoo, woto a baraka, wo lem Sona Ɲaabali ti, ali ye a la kumakaŋolu moyi le, a ye miŋ bee fo jaŋ. Miŋ naata jumaa la karoo la, miŋ keta m bemba a niŋ a numuɲoo, i ka a fo miŋ ye Namma Bojang, woto Alamaa duwaalu jaabi la, niŋ a jaabita fanaŋ, Alamaa talaa la musoolu bee teema minnu ye a loŋ ko i ka duŋ futuwo kono aniŋ kewolu. So, m be a fo la i ye ko Alamaa i teemoo mee la, kayiroo ye sabati i la buŋ kono. I ye ŋaniyoo miŋ soto, wo lem a diŋ jamaa kuliyo, bari Bituŋ ŋa naa wo waatoo fanaŋ bayindi n ye, m be meŋ kono. So woto m be a fo la, Allahumma amin, abaraka baake Sona Ɲabali. Hani saayiŋ m baadiŋolu, n ka a je ko minnu be maaberiŋ aduŋ miŋ ye a loŋ ko i hamoo niŋ naaloo Ala maŋ i futandi noo jaŋ, m be ali bee kontoŋ na de, m be dulaa kiliŋo le to hani saayiŋ. M be a fo la Njaayoo, i wulaara. I wulaara Os. I fele i naata Namma la beŋo to bii, i ye bii wulaaroo je ɲaadii? M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamina. N dunta hewoo kono kayira kono. N fele n fintita a kono kayira kono. Hewoo diyaata baake baake le. Namma mu, n si a fo n kotoomaa le mu, moo le mu, a keta moo kendoo le ti, a beteyaata le, niŋ moo wo moo ye hewoo soto, a ka a ke a taa le ti. So wo daliiloo kamma la le m bee naata jaŋ bii, puru ka a kitimandi jaŋ. M be duwaa la a ye baake baake. Futuwo siyo, kewo siyo, Alamaa Ala ye a ke wo ti, Ala maŋ i laa laaraŋo noo la. Abaraka Os. N ka a je duwaa faŋo diyaata n ye ko Ala maŋ laaraŋo ɲiŋ noo la. Ŋa a loŋ ne. Kulloo le be a kooma, ŋa a loŋ ne, n kuluuta Mandinkoolu kono kabiriŋ 1972, woto niŋ n maŋ wo kaŋo moyi, m maŋ a loŋ jumaa le be a fo la n ye koteke. Woto ali, wo duwaa i ko, miŋ wo miŋ be futuwo kono, a fo amin, a maŋ ke Namma dammaa ti de, because i ko Ala maŋ laaraŋo ɲiŋ noo la. So woto abaraka baake Ɲiman Njaay. Mbokk yi, ba tey fii lañ nekk, ñu ne kan moo xewle, Namma Bojang moo kan, moo Seere Mbemba Jaiteh. Ñu am koo xam ne nag, kooku du gan ci ñun. Du gan ci ñun. Dëgg de, def na ko ci réew mi fii ba mu fi sap sap. Te nettali ba rek moo ca des. Di kan? Yasinu Jallow. Yasin, yaa ngi nii ca xew li tey. Noo gisee xew li? Asalaamaaleykum, maa ngi njëkk a nuyu ku nekk si turam ak santam. Di wax ne nag tey suñ sista bu baax, sista bu am itte, sista boo xam ne du la dee xeebal sa dara. Soo tegee pot sax dina la uyu si, muy Namma, Madam Jaiteh. Man moom, man suma boppa awma fayam. Ndaxte ñu ne ku la bugga rek moo la sonal. Parce que soo xewlee nit ki bàyyi yu moo def yépp mu ñëw uyu si la, kooku yëg na la. Tey tamit nag, ñun tamit ñu ñëw fay si ko boram. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal sëy bii nii mu am si njaboot yu barke. Mu toog ba suxuwante ak jëkkëram Bejaaw. Ku baax la, amut morom, wax dëgg Yàlla, ku baax la. Man moom awma dara lu ma ko wax. Ba pare di ko wax tamit mu muñ, ndaxte sëy neexut. Muñ la rek, yépp muñ la, ngeen am understanding, surtout ma sëy Europe bi fii moom du dee easy tamit. Waaye yépp understanding la rek, because of jëkkëram tamit ku baax la. Ñu ñoo dëkk fii nii Mbemba, moom tamit ku am itte la, wax dëgg Yàlla. So loolu laa ko ñaanal daal. Nama moom, man su ma naree wax si moom fii laay fanaan, parce que yàgg nañ si dëkk bi fii, jaama lañ séexoo. Saay bu ma xewlee, su ma ko ooyee, Nama balaa xew bi sax la dee ñëw. So xam nga, awma fayam daal, awma fayam, wax dëgg Yàlla. Di ñaan rek, yal na jaama bi yàgga si diggante bi, yal nañ yàgga fi di demalante ba suñ doom yi di demalante ñoom tamit. Waaw, loolu la am pour ñaan. Ma ne ko noonu laa ko déggee, noonu la ko Olof waxee, ñu ne sa jëfi tey mooy sa fay ëllëg. Kon Nama, ku nekk lu baax rek la wax ci moom. Ñu baree ko seede, te amul jigéen rek di ko seede de, góor ñi sax seede nañ ko. Waaye ñooñu nga xam ne dañooy daw di làqatu, ñooñu seen bopp foog ñu jël leen benn benn, ndaxte defe naa suñ jigéen ñi sax ñoom ñoo gën a ñemeñ góor yi caméra pour wax. Kon awma dara lu may wax, kon wax nañ lépp daanaka. Kon man lu ma ci mun di def rek, ni ko Olof di waxee rek, xanaa jéem a yokk ci xar mi kawar rek, waaye fekk kawar ga moom sax na bu yàgga. Nga xam ne foofu lañ koy dagga rek ba ca kanam rek waxtaan ak keneen. Ŋa ko m baadiŋolu, buta felaŋ pareeta, miŋ na kuwo ye moo bee bendi jaŋ. A pareel ɲiiɲaata le, tooɲaa diyaata Ala ye, kaatuŋ niŋ a ye miŋ wo miŋ duŋ a funtita, i ka a fo le ko ɲiŋ ne ye ɲiŋ doŋ bayi. Bari ŋa a miira ɲiiɲaa fanaŋ be hadamadiŋo le faŋo ɲaa koto, aniŋ feŋ ne funtita kaŋ miŋ ye a loŋ ko, m maŋ a fo ŋa a bayoo soto de, bari i lafita siikiliyaa la le. Aduŋ a karaloo, wallahi, a diyaata nte faŋo ye. Aduŋ fo ŋa a ɲininkaa, jumaa le ye ɲiŋ kara, aniŋ i ye a karaŋ mintoo le. Woto, Nama, i fele. N ka ko fo Bojang Jaari loŋ baŋ, fo Bojang Sankaranka, m maŋ a loŋ. Bojang Sankaranka Jaiteh. Sankaranka, ko i ye a moyi le. Itolu loŋ Brikama Lansarelu ti, koto ŋa a bula doroŋ, a ye naa a la kumoo fo. Ba Aus, nene ko ɲiiɲaata, n kontaanita, m bita musumaa, miŋ keta Jaari Kuyaate Jobaate ti, wo le ye ɲiŋ denekoo kara n ye. A ye a kara n ye fo Senegal. Hadim Kase, wo le ye ɲiŋ denekoo kara n ye. M bita musu la, a ye a kara n ye, a ko ŋa a duŋ, ŋa ŋaaɲa a la. M be duwaa la a ye baake, Alamaa Ala ye a joo. Denekoo nice-ta baake. Ndeysaan, Kase Mabo. Sa liggéey rafet na. Ma ne ko wax nañ sa tur ba ci Gam United TV online. Li nga jot a def rafet na lool, macha Allah. Rawatina stone si nga xam ne moom lañ tay ci Casna gii nii. Fa mu nekk nii sax xeti néeg bi ci boppam dal dina changé. Gis ngeen ko, mooy daagu noonu di ca Casna ko neexee. Ma ne ko Seri Mbemba Jayte. Namma Bojang Sankaranka Jayte. N ka ko i ye a ke ɲaa wo ɲaa ndi ɲaamaa diyaata. N ka ko Jobaate Jali, Jobaate Tara Makaŋ, i bee le maabeeta ɲiŋ hewo to, waato ŋa a loŋ ko tooɲaa tooɲaa jaloolu be daamiŋ, ali ye Joolaa bula diyaamoo la, woto n si a loŋ ko diyaamulaalu banta le. Buñ la xoxotal, bëgg toroxal, buñ la doyadal, bëgg la nelawal, buñ la xoxotal, bu leen xoromal, rafetal, rafetal, jaru ko, na ma ca yabu ca. Ne waaw, ne mbëggeel bee dañu koy aar. Ne waaw, ne bukki dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel bee dañu koy aar. Ne waaw, bukki dañoo bare. Buñ la toroxal, buñ la toroxal, buñ la doyadal. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, teroolu niŋ kanuntelu, m be ali bee kontoŋ na, m be a fo la ali ye, ali bisimila, n naata hewo la. Ŋa commencé bisimillahi rahmani rahim le, saayiŋ futata Mandinkoolu ka a fo ɲaamiŋ, i ko liiroo banta futa la toŋo ma, woto m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, kabiriŋ teroolu naata, i benta jaŋ, seewoo keta, duwaalu keta, woto m be muŋ ne ke la, m be microphone le taa la doroŋ ŋa a dii kanuntelu minnu ye a loŋ ko i be maabeeriŋ jaŋ, aniŋ teeri kendoolu minnu ye a loŋ ko i be maabeeriŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ ye yaamari labaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a soto miŋ keta jumaa ye, Mbemba Jayte ti, a niŋ a numuɲoo, Namma Bojang Jayte, woto m be a fo la atolu muumee ko, ala baraka, ali ye sinfaa miŋ taa ka naa jaŋ. Bari ŋa a loŋ ko nte la diyaamoo te jamfa la, bari n ɲanta miŋ be fo la, ŋa a fo le fo ka pare. M be microphone o dii la jumaa la, Bubakar la, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ maraa la buloo la jaŋ. So, ŋa a bula a fanaŋ ye a la yaamariloo miŋ soto, donc a ye a fayi, then microphone o ye taa round, fo a be daŋ na daamiŋ. M be a fo la Abubakar, bisimila. Salamu alaikum, n na moo bee kontoŋ baake, ali too niŋ ali kontoŋo la. Ntolu de fo kontaanoo warata baake, you know, miŋ keta m baarimusoo ti Nammaŋ Bojang, aniŋ n faŋ kotoomaa, n teerimaa fanaŋ mu a ti, you know, Mbemba Jayte. N naata beŋ wolu la programme to jaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. N naata bisimillahi rahmani rahim, a banta alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, nte kay m be duwaa la Ala Maari, Alamaari i la futuwo, Alamaari ye i so sii jaŋo la, a ye i so jiidoo la, Ala Maari, ali ye i so tembeŋ kambeŋo la i la futuwo kono Kiilaa baa horomoo to. Inshallah, moo wo moo benta jaŋ, Ala Maari, Alamaari ye i futandi dulaa kayiroo kono Kiilaa baa horomoo to. Ntolu de fo kontaanoo, you know, kontaanoo warata baake, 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 baake. Ala Maari, feŋ feŋ mu natoo ti, feŋ feŋ mu futuwo kono denkoo ti, Alamaari ye a bee sooneyandi i la futuwo kono. Ala Maari, Maari Mansa Talla, Alamaari ye kuwolu bee sooneyandi i la futuwo kono. Ala Maari, feŋ feŋ mu, you know, maasiboo kuwo ti, Alamaari ye nii kuwo dindi wo la. Ala Maari, you know, kewo niŋ musoo teema, you know, futuwo miŋ be jee, Alamaari ye wo bee sooneyandi jee Kiilaa baa horomoo to. Inshallah, salli ala Muhammad, m be a fo la, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. M baarimusoo, m be i yaamari la baake nak, futuwo a maŋ easy, bari bituŋ, you know, fo ite si ke muɲalaa ti, you know. Then i ye soŋ i keemaa fanaŋ, a ye feŋ feŋ fo, kuu kendoo i ye baara a la, you know. Inshallah, wo kummaayaata baake. Yoo, n na moo bee kontoŋ baake, ali too niŋ ali kontoŋo la, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, m be moo bee kontoŋ na. Bii wo kay mu bii, ntelu be n seewoo buŋ na bii, n faŋo la keebaa le ye maaɲoo soto bii. Silaŋ bituŋ kay, i ye a loŋ ntelu la alifaa lemu ɲiŋ saatee kono jaŋ. Kabiriŋ nte naata jaŋ, n niŋ ate le ka taa, ntelu le la kuwo soota ɲoo kono baake. A la kendeyaa ŋa wo le loŋ. you know, aniŋ a niŋ a la misilimeyaa, anduŋ a ka moo yaamari kuu kendoo la. So, ŋa a loŋ ne a la musoo fanaŋ a be a tilindi la sila kendoo le kaŋ. So, musoo fanaŋ meŋ kummaayaata doroŋ, i si i keemaa lamoyi, i ye ke muɲalaa ti, kewo fanaŋ i si patience soto. Yoo, moo fuloolu le la kuwo soota ɲoo kaŋ, a maŋ bo dulaa kiliŋ, jikoolu bee te ke noo la kiliŋ ti, bari bituŋ fo ŋa muɲa ɲoo ye, ŋa sabari. Haa, niŋ sabaroo tarata jee doroŋ, kuwo bee kunta wo le kono. Silaŋ wo kay, n si continuer ŋa mayikoo dii baadiŋ koteŋolu la. Yoo, assalamu alaikum, wo jamaa moo bee kontoŋ. Nte bii m be n seewoo dulaa, n kotomaa la kuwolu ye n sii jaŋ, muŋ keta n bembaa ti. Alhamdulillahi rabbil alamina, kabiriŋ n na ɲoo loŋ bii teema, a keta n ɲe baa kiliŋ faa kiliŋo le ti. Yoo, woto bii, n na luŋo be keriŋ bii, woto nte maŋ kuma soto m be muŋ fo la fo ka a tentu ka a jayi. Yoo, a la musoo fanaŋ, komi n na kumoo kaŋ a be taa wo ye a domandiŋ. Yoo, futuwo mu muɲoo niŋ sabaroo le ti. Niŋ i keemaa ko i daŋ daameŋ, i daŋ wo to. Yoo, i ko hani niŋo niŋ ɲewo, i ka kele le. Bari bituŋ, nte be duwaa la muŋ na rek, i la futuwo, Alamaa baraka duŋ na jee. Te i baŋ kambe Alamaa sabati la i teema. Alamaa jaribi ɲoolu ŋana kulli bala jaa. Ala baraka baake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M be jamaa moolu bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋolu la. Moo wo moo benta jaŋ, alhamdulillahi, bii m be n seewoo buŋ ne. M benta jamaa bee kafuta jaŋ meŋ na, wo le mu m bemba niŋ n damba la kuwo ti. Itolu moo fuloolu bee mu nte la moo kende baalu le ti. Alhamdulillahi, m bemba mu n kotomaalu ti. N damba fanaŋ wo mu n baamaa toomaalu ti. So, n ka a kumandi n baamaalu la. Biriŋ ŋa ɲoo loŋ luŋo meŋ na fo bii, wo horomoo niŋ buuɲaa wo le be n niŋ i teema. I la kuwo kontaanoo a siyaata, n kontaanta baake le, you know, n maŋ a dandulaa loŋ, you know. Because moo fuloolu le mu ɲolu ti meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi, musilimi kendoo le mu i moo fuloolu bee ti, so i ka sali, anduŋ i ye hadamadiŋo fanaŋ ɲantoo diyaa la. Niŋ i ye kuu soto ɲiŋ saatoo kono jaŋ, n damba ka a muta le comme like ate le taa mu a kuwo ɲiŋ ti. So, m bemba fanaŋ the same thing. Woto ntolu kontaanta baake le ka beŋ jaŋ. M be jamaa moo bee daŋ la, m be duwawoo ke i bee ye. Aniŋ moo wo moo benta jaŋ, Ala maŋ barakoo ke la futuwo ɲiŋ kono. Kewo siwo, musoo siwo, futuwo siwo, sii saboolu, Ala maŋ i coki la ɲoo la. Ala kana a ke nimisa futuu ti. Ala maŋ i sula baraka duŋ a kono, inshallah. Ala maŋ a soonandi la koomankoolu fanaŋ bee, mennu fanaŋ ye a soto, Ala maŋ barakoo ke la i bee kono. Ala maŋ i baluu ɲaa soonandi la m buloolu kono, inshallah. Ka n niŋ i bee ke silaamoo diinoo faasalaa ti, ka n niŋ i bee balundi kiilaa la sunnoo kaŋ. Ala na mansabaayaa horomoo to, kiilaa ɲummaa barakoo to. Allahumma rabbi salli ala Muhammad. Awa, Ala baraka baake. Woto m baadiŋolu, n ka ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ali ye a je ko liiroo banta futa la toŋo ma, ŋa kee kanaŋolu moyi le mennu ye a loŋ ko itelu lemu teeroolu niŋ kanuntee ti, aniŋ doolu mu dokoolu ti. So, ŋa i la kuma kendoolu moyi le, aniŋ i la duwaa ɲiimaalu, aniŋ ŋaniya ɲiimaa ye miŋ soto ɲiŋ moo fuloolu ye, miŋ ye a loŋ ko itelu le la hewoo be keeriŋ bii. Kabiriŋ m bota kee kanaŋolu ma, n ko i ko m baari musoolu fanaŋ be siiriŋ jaŋ ne. N te kumaasi la moo meŋ ma miŋ ye a loŋ ko n faŋo baari musoo lemu, Sane Bala Mankumba le m fiŋ. Woto maama, a fele, i fele, microphone o fele, on Gam United TV. Assalamu alaikum. M be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la. Bii Namma niŋ m bembaa la beŋo, wo le ye n sii jaŋ. Miŋ mu n kotoomaa ti, n teerimaa moo kende. M be duwaa la i la futuwo ye, Alamaa Ala ye baraka ke jee. Aniŋ kiilaa baa barakoo to, sallallahu alaihi wasallam. Alamaa Ala ye i so diŋ kambandiŋ jamaa jamaa niŋ diŋ sunkutindiŋ jamaa. Aniŋ kiilaa baa barakoo to, sallallahu alaihi wasallam. Futuwo maŋ diyaa, muɲoo niŋ sabaroo lemu. M be a fo la n kotoomaa ye, aniŋ m bembaa, n teerimaa, n ka a batandi baake le nak. Bari moo betoo le, mashallah, Namma ye kee bete le soto, kewo miŋ ye a loŋ ko a maŋ problème soto, wax dëgg neex Yàlla. So m be duwaa la ali ye, Alamaa ali ye taa fo ali ye kunciɲa koyoo be ɲoo kuŋo to. Ali niŋ kiilaa baa barakoo to, sallallahu alaihi wasallam, ali ye diŋ betoolu soto jee. Ala baraka. Salaamu aleykum. M be moo bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. M be kontondiroo foloo la Namma Bojang na, n na sister le mu a ti. A naata ke n na maaɲoo ti. N kafu ɲoo ma baa. M be duwaa la a ye. Ala ye futuwo miŋ a dunta a kono, Alamaa Ala ye a so kayira baa la jee. M be duwaa la m bembaa fanaŋ ye, miŋ ye a loŋ ko n na daaliŋ ne mu. A ye maaɲoo le dii n na de. Haa, A ye maaɲoolu dii n na de, bari ŋa a la maaɲoo ŋa a accept le. Because n na sister le mu a ti. Ŋa a loŋ ne de i be ɲoo moyi la le. N be duwaa la i ye, Ala Maari, Alamaa Ala ye i so kambandiŋ baa la jee aniŋ sunkutindiŋ baa. I la futuwo, Ala kana seetaanoo duŋ i teema. Alamaa ye i tanka la kataa niŋ kataa la. Nama, n be duwaa la i ye, Alamaa ye i la buŋo sumaa le. Alamaa i niŋ i kee la ke la ɲoo moyilaa ti. I ye sabari de, nte suwo dammaa le fo noo i ye. N kontaanita le, wo le ye a tinna n maŋ diyaamu noo baake. I'm so happy. N be duwaa la i ye. N bemba, n be duwaa la i ye fanaŋ, i ye a meŋ. I ye a neenee de. Ala baraka baake. Assalaamu aleykum. N be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la. Moo wo moo naata jaŋ, muŋ naata, muŋ maŋ naa, n be a fo la moo bee ye Ala baraka, Alamaa Ala ye ali bee juu. N bee naata jaŋ kayira, Alamaa n bee ye sayi kayiroo kono, Kiilaa baa horomoo to. Nama la fonkoo, bii n be n sewo buŋ, n kontaanita baake le ali futuwo la. Anduŋ programoo ŋa a start kayiroo kono, ŋa a baŋ kayiroo kono, alhamdulillahi. N be duwaa la a ye aniŋ n bemba, Alamaa Ala ye i so kayira baa la. Alamaa ye i so la siimaayaa baa niŋ jaati kendeyaa aniŋ harijee firiŋo. Alamaa Ala ye i so kayiroo la futuwo kono. Alamaa seetaanoo jamfa i la, Kiilaa baa horomoo to. Kewo siyo, musoo siyo, futuwo siyo, Alamaa Ala ye kayira baa daa i teema. Niŋ dinkee jamaa, niŋ dimmusu jamaa. Kiilaa baa horomoo to. Assalaamu aleykum, n be moo bee kontoŋ na, too niŋ kontoŋo la. N be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Ate Mansoo muŋ ye a sooneeyandi, ŋa daamuta dulaa je, ŋa baŋ dulaa fanaŋ je. N be a fo la a ye a baraka, ate le ɲiŋ bee noo. Bii nte be n sewo buŋ, kaatu niŋ i ye a je n ko n kontaanita, hadamadiŋo hani dindiŋo muŋ sanji 1 niŋ i ye buuɲaa dii a la, a buuɲaa, a ka wo accept le soko keebaa. Ɲiŋ kuwo muŋ be a kono bii, a kuu maŋ tereŋ, biriŋ a daamuta dulaa fo n be bii muŋ kono. N na kumoo foloo bi taa n bemba yaa, n be a fo la n baariŋ ko ye a baraka. A ye tombondiroo ke, bari tombondiroo ɲiŋ, alhamdulillah. I la tombondiroo ɲiŋ ɲaata. Kaatu i ye musoo le soto, musoo muŋ ye a loŋ ko moo bee la ndamba le mu ite ti. A maŋ ke Jaari dammaŋ na ndamba ti. Muŋ be Dortmund fo Dortmund ye banta la, ndamba la kendeyaa la kafoo. Woto bii niŋ a la luŋ siita, niŋ n maŋ a jayi, moolu si n ɲininkaa. N be a fo la ndamba ye ko futuwo diyaa niŋ kuyaa le mu. Teeriyaa jamaa, ntelu bee mu i kanintewo le ti. Bari i la buŋ kono, muŋ bi jaŋ a ye daa i la buŋ kono, nte Jaari maŋ ɲaŋ na a loŋ na sokumoo koteŋ. Teeri maŋ ɲaŋ na tara la i la niŋ a maŋ ke i keemaalu ti. I keemaalu ɲanta ke la i kulloo ɲoo ti, ate le ɲanta ke la i kaccaa ɲoo ti. Kewo duŋ maŋ feŋ soto suwo kono niŋ a maŋ ke a kaŋo le ti. Niŋ i ye kewo kaŋo timmandi rek, ite le taamaa niŋ a la kuwo bee ti. Niŋ a ko i ye muŋ bula, i ye a bula, niŋ a ko i ye muŋ ke, i ye wo ke. Niŋ n bota wo to, n si duwaa a ye siimaayaa baa, jaati kendeyaa, harijee firiŋo, labaŋ kuɲemaa, fo Ala si wo ke n ɲe, Ala kana n nimisa ɲiŋ futuwo kono. N dunta ɲiŋ futuwo kono hammoo muŋ na, ŋa muŋ jiki jee, n si wo jamaa jamaa tara jee. Ndamba, nte ye a loŋ ne ko ɲiŋ futuwo, alhamdulillahi, n be labaŋo je la jee le, aniŋ kayira jamaa bo la jee, kaatu kayira moo le mu i ti. Nduŋ hadamadiŋo niŋ kiliŋ fula be i la kendeyaa fo, n maŋ a miira ite si naa futuu buŋ kono, i ye kuriyaa ke wo to. Ŋa jikoo soto i la kuwo to, ŋa jikoo soto n bembaa la kuwo to. N be a fo la ali ye butuŋ muɲoo niŋ sabaroo, ŋa ali karafa ɲoo ma duniyaa niŋ laakira, n na duwaa fanaŋ be ali ye, Ala be kayira jamaa jiidi la, inshallah, diŋ jamaa si bo jee, diŋ misilime jamaa si bo jee, diŋ kee jamaa, diŋ musu jamaa. Awa, Ala baraka baake, n na diyaamoo maŋ siyaa. Ndamba, n kontaanta baake. N ka a ko butuŋ baadiŋolu, ali ye a je le, kabiriŋ n bota kee kanaŋ kundaa, n taata musu kundaa le, n baariŋ musoolu diyaamuta, doolu mu barendiŋolu ti, doolu mu teeroo ti. I bee ye i la hakkili ɲimmaa tandi le ɲiŋ kumaŋ kono miŋ ye a loŋ ko wo le n bee bendi jaŋ. Bayiri i ko futuu le ti jee miŋ ye a loŋ ko a bi taa, miŋ ye a loŋ ko niŋ yaamariloo maŋ kita kooma. Bari i ka a fo ɲaamiŋ, i ko suwo si bori ɲaa wo ɲaandi ɲaama fo i ye busoo kafu doŋ pour a la boroo loo si mee. Bari saayiŋ kabiriŋ n bota ɲinnu bee la, n ka a ko jumaa le tuta. Jumaa kiliŋ noŋ. I ko n bemba Jayite loŋ baŋ, a niŋ a numuɲoo, i ka a fo miŋ ye Namma Bojang Jayite. So, bii wo, warante kabiriŋ 2 weeks back or 3 weeks back la a keta baŋ, i ka a fo i ye le Mr. and Mrs. Jayite. Woto nte feŋ wo feŋ ke la, fo ŋa a taa doo ŋa a dii n bembaa la, n bembaa fanaŋ ye a la kumakandiŋolu fo a ye miŋ ye a loŋ ko bayiri i ko juluduŋ mu julujoo le ti, aniŋ wolu le ka taa. Juluduŋ niŋ julujoo wo le ka taa, n bembaa, i meeta taa la moolu la hewo to, Bii moolu le naata i fanaa la hewo to jaŋ. Woto m be a fo la i ye i bisimilaayi on Gam United TV live. So, i fele, microphone o fele. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paa, m be a fo la i ye abaraka baake. I fanaŋ mu n na keebaa kendoo le ti. Wo bee tambiriŋ koolaa, m be kafoo, m be moolu bee kontoŋ na, feŋ feŋ wulita i la suwo kono, i futata jaŋ. Bii biriŋ somandaa, biriŋ n wulita, ŋa duwaa meŋ foloo meŋ ke, fo Ala meŋ si moolu bee ɲimmaa futa jaŋ, ŋa duŋ, ŋa kafuɲoomaa kayiroo to, ŋa janseŋ kayiroo to. Ŋa wo duwaa ke foloo, inshallah, Ala niŋ kiilaa horomoo to, Ala be wo duwaa jaabi la, inshallah. Niŋ wo tambita, moo moondiŋ naata jaŋ, m be moo bee kontoŋ na. Komi moo moondiŋ fanaŋ naa jaŋ baadiyaa kaŋ, feŋ feŋ naa jaŋ, a be naa baadiyaa niŋ kafuɲooyaa le kaŋ. Wo kamma m be moo bee kontoŋ na. Baa Maliŋolu bee felenti jaŋ, m be moolu bee kontoŋ na. After wo koolaa fanaŋ, so, ko, Namma keta Namma la kuwo ti. Namma meŋ felenti, komi foloo foloo ŋa a muta komi m baarimusoo le mu. Because n ka malu ɲoo ma le, niŋ n benta daa wo daa niŋ buɲaa niŋ horomoo be naata le. Nte nene maŋ a miira ko komi a be ke la n na musoo ti. Bari komi duniyaa kuwo kundiŋ, niŋ Ala ye a laa ɲaameŋ, a ka laa wo ɲaameŋ. Because ŋa ɲoo loŋ ne, a maŋ ke bii ti. Ŋa ɲoo loŋ ne, a maŋ ke bii, because saayiŋ sanji 6, sanji 7 a wo sii la. Niŋ n benta daa wo daa niŋ hadamayaa niŋ buɲaa niŋ respect ko be n teema. Niŋ meŋ ko ɲaŋ ko a na ke la n na musoo ti, komi nte laa la. Bari komi duniyaa kuwolu bee be Ala le bulu la. Niŋ Ala ye kuwolu laa ɲaa wo ɲaa doroŋ, a ka ke wo ɲaa le. Wo kamma foloo foloo m be ate Namma faŋ baara loo la foloo. Aniŋ biraŋ kundankoolu muumee bee, baawo moo meŋ, i ye moo meŋ dimmaa je, i maŋ a la alifaalu loŋ, i taata a la alifaalu yaa, i ko i ye ko n lafita ali dimmaa la. I maŋ balaŋ, i ye dimmaa dii i la. So wo alifaalu, jagiroo niŋ tenturoo, m be alifaalu jagiroo kaŋ. Aniŋ kafuɲoo kendoolu feŋ feŋ be maabee jaŋ. Wo bee fanaŋ tambiriŋ koolaa, niŋ i ye kuu kendoo je daa wo daandiŋ, moolu le ka loo, i ye kuu kendoo, moolu le ka kuu kendoo ke. Niŋ i ko i ye daa wo daa ɲiŋ kari, dulaa kundaa kendeyaa le be jee, moolu le ka loo ka a ke. Niŋ i ko i ye daa wo daa kuruyaa le dulaa kundaa, i si a moolu le be kuruyaa ke kaŋ. So n na kuu kende kelaa foloo foloolu, m be wolu jagi la, m be i tentu la, wo le keta n na dindiŋ ti, Buuba. M be a jagi la, m be a tentu la, komi n na dindiŋ ne mu, m baadiŋmaalu fanaŋ, m kafuɲoomaalu, n teeri, n kanunte. Wo kamma m be a jagi la baake, komi a maŋ fo a kooma. Kuu kundiŋ keta jee, a be a bee kalama, aduŋ a be a bee ɲaatonkayaa la. Wo kamma m be duwaa la a fanaŋ ye. Komi futuwo maŋ ke saraŋ kuu ti, futuwo mu Ala niŋ kiilaa kuwo ti, wo kamma m be duwaa la a ye. Baraajoo, futuwo baraajoo, a foloo foloo fo Ala meŋ si a dii naati faŋ foloo foloo la. Ka a soŋ siimaa baa la, aniŋ jaati kende, aniŋ harijee firiŋ baa, aniŋ labaŋ kuu ɲimmaa. Dimbaalu meŋ be a bulu la, fo dimbaalu soro gaɲaa, fo Ala meŋ si a soonandi a bulu la. A ye dilu meŋ soto, mennu be soto la, fo Ala si dilu bee ke baraka dilu ti, kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Ala kana i ke kaafiri ti. Kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to. Ala, a ye dindiŋ feŋ feŋ soto, Ala mu i bee ke ɲaaboo moolu ti. Ala kana i ke balafaa moolu ti. Kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to, Alkuraanoo horomoo to. N na maaɲoo fanaŋ fee jaŋ, m be a tentu la, m be a jayi la baake. So n si Michael funoo tan, n si a murundi a kaŋ. M be moolu bee kontoŋ na, feŋ feŋ naa jaŋ, m be duwaa la fanaŋ bee ye. Feŋ feŋ ɲimmaa naa jaŋ, fo Ala meŋ si ali bee ɲimmaa muru suwo kono. Ala kana hari ŋa niŋ ŋa moo soo siloo kaŋ, kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to. Alkuraanoo horomoo to, laa ilaaha kumoo horomoo to, n naa niŋ baa horomoo to. Kaba Kunda aniŋ waliyoolu bee horomoo niŋ barakoo to, inshallah, salli ala Muhammad. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. M be kafoo moo bee kontoŋ na. M be n na wuluulaa fuloolu tentu la. Ala wo Maari, Ala ye kafari niŋ neema ke i ye. Alamaa Ala ye laajaŋo sooneyaa i ye kiilaa baa horomoo to. I be laariŋ bankoo kaŋ, Alamaa bankoo sumayaa la i fee. Bankoo be laariŋ i kaŋ, Alamaa bankoo sumayaa la i fee kiilaa baa horomoo to. Niŋ wo bota jee, m be n keemaa kontoŋ na, miŋ keta m bembaa Jeete ti, m be a tentu la, m be a jayi la. Kewo ɲanta loo la musoo ye daamiŋ to, a loota a bee le to. So, m be a tentu la wo kaŋ, m be a jayi la. Yoo, niŋ m bota wo to, m bi taa n faŋo baariŋ keemaa yaa, muŋ keta Buuba Daraame ti. A ye a kata, a ye a kata baake, a ye kutu kata laa a kaŋ. Buuba keta moo le ti, a ye hadamadiŋo la ɲantoo dii a la baake, a ye hadamadiŋo buuɲaa, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii le daal. A keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko a sawarta. Haa, a dunta kuu wo kuu to doroŋ, wo kuwo a ka a je le, wo kuwo ɲiŋ ye ke a bee ɲaama. M be a tentu la baake, m be a jayi la. Aniŋ muŋ keta n na madamoo ti, Ami Balajo Darame, n na awo Buuru Kerem, n teerimaa le mu. Ami kay, n kontaanita a la kuwo to baake. Ami, n suulata feŋ wo feŋ na, niŋ ŋa a kumandi, a ka wo ke n ye le. Ɲiŋ futuu siitoo biriŋ a loota aniŋ bii, ŋa feŋolu minnu bee duŋ, keenoolu, ate le ye i bee ooda n ye. N lafita feŋ wo feŋ na doroŋ, niŋ ŋa a fo a ye, a ka wo ke n ye le. Hani suutoo duutalaa, niŋ ŋa a kumandi, a ka i danku le. So, m be duwaa la a ye baake, Alamaa so la siimaayaa baa la, aniŋ jaatikendeyaa baa, aniŋ harijee firiŋ baa. Niŋ wo bota jee, m bi naa la n na soonaa ɲaabaliyaa, Madame Darame. Ate le ye n kuŋo dadaa teŋ, fo a ɲiiɲaata. Soonaa fanaŋ, maasallahu. N taata i la buŋ kono, a niŋ a keemaa, feŋ wo feŋ diyaata n ye, wo le ka diyaa itolu ye. Haa, Kanseeku lafita feŋ wo feŋ na, n lafita feŋ wo feŋ na, a ka wo le ke. N maŋ a ɲaakuyaa je a ɲaato. Soonaa fanaŋ the same thing, a be wo le ɲaama. I ye n buuɲaa, i ye n horoma. Kendeke faŋo, Sekoro Kanseeku faŋo, a ye n buuɲaa, a ye n horoma. Yoo, niŋ wo bota jee, m bi naa m bitaŋ musoo yaa, miŋ keta Jaari Kuyaate Jobaate ti. Moo le mu a ti, a ye n kanu, fo kanoo tambita. Jaari, n te a joo la noo. Aniŋ muŋ keta n dimmaa fanaŋ ti, Alasana, a ye n buuɲaa, a ye n horoma. A ye n buuɲaa, a ye n horoma. A ka a fo n ye le n baamaa, n niŋ a la loŋo bii teema, horomoo niŋ buuɲaa doroŋ, wo le be n niŋ a teema. M bitaŋ musu fanaŋ, moo ɲanta miŋ ke la a bitaŋ musoo ye, a ka wo ke n ye le. Niŋ sunkaroo siita jaŋ, m bitaŋ musu ka tabiroo ke n ye le. Tabiri baa faŋo de, a ka n niibo. Hani a maŋ ke bii ti, a meeta le. Sunkari wo sunkari, a ka n niibo le. Kitimu wo kitimu, a ka futoo tabi le. A ye a dii n na naŋ. Horomoo niŋ buuɲaa doroŋ, wo le be n niŋ a kaŋ. Niŋ i taata i yaa, a keemaa be a fo la n ye n baamaa doroŋ, horomoo niŋ buuɲaa doroŋ, wo le be n niŋ a teema. N na ɲiŋ futuu siitoo, a naata dendeka ɲiimaa karaŋ n ye, ŋa a tandi video to jaŋ ne, wo ye n kontaani n na kuwo to baake. Garambubu ɲiimaa, a ye wo le karaŋ n ye. A ko ŋa dalasi 100 fanaŋ laa a kaŋ. N kontaanita baake. N kontaanita baake. Niŋ m bota wo to, m bi taa la n na sister Ami yaa. Biriŋ n niŋ a ye ɲoo loŋ jaŋ, moo kende le mu a fanaŋ ti. N kontaanita a la kuwo la baake, biriŋ ŋa futuu siitoo fo a ye, a ko n ye le, ok, problème te a la. A naata a ye Brent Cross dadaa n ye, a ye Sipa Sipa fanaŋ dadaa n ye. A fanaŋ mu moo kende baa le ti, a niŋ a kansiinaalu bee, biriŋ kunuŋ, itolu le ye wo dookuu a yaa, sister Ami yaa jee. So m be a fo la a niŋ a kansiinaalu bee ko, i bee ye abaraka. Niŋ wo bota jee, m bi taa Yaasin yaa, Yaasin Jallo, Madame Seydi. On Thursday, kaandiŋ tray wooro, a ye wo le samba n ye naŋ jaŋ, aniŋ 100 euro. M be a fo la a fanaŋ ye, a ye abaraka baake. Aniŋ wo bota jee, m bi taa Binta Jallo yaa, miŋ ye a loŋ ko n na keebaa le mu, a niŋ a keemaa muŋ keta Uncle Alaaji ti, i fanaŋ yaakata baake, biriŋ hewoo ɲiŋ starta, i yaakata n ye baake le, a niŋ a keemaa, itolu le ye kontoŋo ɲiŋ tabi n ye jaŋ ka a samba naŋ. Niŋ wo bota jee, m bi taa la Jimbe fanaŋ yaa, n keemaa, n kafuɲoo, n keemaa dindiŋo le mu a ti, a fanaŋ bota naŋ fo Munkin, ka naa programoo ɲiŋ maabee. Niŋ wo bota jee, m be Baamalle fanaŋ kontoŋ na, a fanaŋ yaakata baake, a la haajoo bee bula jee, ka naa maabee a la keebaa la kuwo ɲiŋ to. So wo kontaanoo ɲiŋ warata baake le, m be a fo la a fanaŋ ye abaraka baake. Yoo, niŋ a bota wo to, m bi taa la n na sister yaa, miŋ mu Madame Touré ti, Mabi Bojang, a be siiriŋ Amerika. N na sister, a ye n ɲiiɲaa, a ye n ŋaaɲandi, a loota n ye baadiŋyaa to. Biriŋ ɲiŋ programoo siita, complet fula, a ye wo le karaŋ n ye. Wo keta surprise le ti. M be a fo la a fanaŋ ye ko, a ye abaraka baake, Alamaa Ala ye a joo, a loota baadiŋyaa miŋ to, Alamaa Ala ye a joo wo la kiilaa baa horomoo to. Yoo, niŋ m bota wo to, m be Yaama Sow fanaŋ kontoŋ na, a ye a baraka baake, a ye bulufeŋ bete dii n na jaŋ, haa, m be a fo la a fanaŋ ye ko, a ye a baraka baake. Niŋ wo bota jee, m bi taa la Adama Darame fanaŋ yaa, ate fanaŋ yaakata baake, biriŋ Friday, a taata Amiya, itolu le ye ɲiŋ siiseelu bee dadaa, siisee miŋ naata jaŋ, siisee karitoŋ luulu, itolu le ye a dadaa, aniŋ Mama Sane, Mama le ye Afra dadaa, itolu le ye a samba n na ɲe naŋ jaŋ. So, m be duwaa la i bee, Alamaa ŋa ɲoo la juloo joo kayira kono. Yoo, niŋ m bota wo to fanaŋ, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii le, a siyaata le, a siyaata le. So, n te moo bee fo la noo, bari moolu bi jee, fo ŋa wolu tentu, ŋa i jayi. Yoo, m be a fo la Ɲima Kaaɲi fanaŋ ye ko, a ye a baraka baake. A fanaŋ niŋ bulufeŋ kende naata jaŋ, m be a fo la a ye a baraka baake. Aniŋ Salimata, a fanaŋ bi jaŋ biriŋ kunuŋ. A tiliɲanta jaŋ ne kunuŋ, a be bo la jaŋ suutoo talaŋ 2 le a bota jaŋ. Haa, m be a fo la a fanaŋ ye a baraka baake, Alamaa Ala ye a joo kiilaa baa horomoo to. So, niŋ wo bota jee, m be duwaa la Dortmund koolu bee ye, moo wo moo ye a loŋ ko i siŋo, i hamoo bi jaŋ, i maŋ naa noo, m be a fo la i bee ko Ala a baraka baake. Because i niŋ minnu be siiriŋ jaŋ, wolu le mu i baadiŋolu ti. So, n kontaanita i la kuwo la baake, m be a fo la i ye a baraka baake, Alamaa Ala ye i joo, ŋa ɲoo la juloo joo kayira kono, diyaamoo koleyaata. M be n na sista fanaŋ tentu la baake, m be a jayi la, n na neeboo le mu a ti, n niŋ a be siiriŋ jaŋ ne, muŋ keta Anti Ayi ti, kunuŋ n niŋ ate le labanta jaŋ. Ate le ye ɲiŋ brochettolu bee jani jaŋ, aniŋ meat pie. Fo suutoo 2:30 la a bota jaŋ, ka taa a yaa, a ye a diŋolu tu a la buŋ kono, a be n fee jaŋ. So, m be a fo la a fanaŋ ye a baraka baake, Alamaa Ala ye a joo, a la loo dulaa kuwo la. So, m be duwaa la Kimbaye fanaŋ ye. A ye a kata baake, because a fanaŋ, a naata nuŋ jaŋ ne, aniŋ Yankuba, miŋ keta m bembaa kafuɲoomaa ti, i naata nuŋ kontoŋolu la jaŋ. So, m bi jaŋ doroŋ, m bembaa ye n na programoo fo a ye, a ko a bi naa la, a ye naa video la. Because Kimbaye la programoo niŋ i be a taa la, i ka a book le, i ka a book juuna, like 3 months ago, i niŋ a ka a book le. But shortly, a naata ntolu la jaŋ, i ye programoo fo a ye doroŋ, komi a ko n keemaa mu a la keebaa le ti. So, wo kamma, a bi naa la le a ye naa video ke moolu ye. So, m be duwaa la Pa Ous fanaŋ ye, m be a fo la a ye a baraka baake, Alamaa Ala ye i bee joo, kiilaa baa horomoo to. M be n dimmaalu fanaŋ kontoŋ na, muŋ keta Mafanta ti, aniŋ Aisa, i ye a kata baake, aniŋ Pa Bi. N ko i ye a kata baake, m be a fo la i ye a baraka baake. Niŋ wo bota jee, m be n kotoomaa fanaŋ kontoŋ na, miŋ mu Keebaa Bojaŋ ti, a be Angleterre, aniŋ a doomaa, Buuba Bojaŋ, i niŋ i la family bee, m be i bee kontoŋ na. Aniŋ m baamaa, muŋ keta Kadi Bojaŋ ti, m be a fanaŋ kontoŋ na baake. Aniŋ n doomaa, muŋ keta Sira ti, Sira Maroŋ. Yaa, biriŋ ɲiŋ hewoo keta, ate le mu n na karaloo, ate le ye karaloolu bee ke n ɲe. Aniŋ n na sista fanaŋ, Abi Sarr, ate be Senegal le, m be a tentu la baake, m be a jayi la. Ate fanaŋ mu n na cousin baa le ti, a mu n na cousin kende le ti, ate le ye karaloo ke n ɲe, aniŋ a la brother, i be Kuntuŋ Kuntuŋ, i lafita feŋ wo feŋ na, Seex, Seex, jërëjëf, kontaan naa torop, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa. Ak mère tamit. Niŋ wo bota jee, m be a fo la Yaa Binta fanaŋ ye, a ye a baraka baake. A bota naŋ fo Hamburg, ka naa n na programoo la. So, m be a fo la a fanaŋ ye a baraka baake, n kontaanita a la kuwo la, Alamaa Ala ye a joo kiilaa baa horomoo to. Yoo, m be Kadi Saane fanaŋ tentu la, a ye hewoo hame, n niŋ a bee le ye hewoo fo. So, ŋa a la ŋaniyoo daŋo je le. So, m be a fanaŋ kontoŋ na, m be a tentu la baake. M be moo bee kontoŋ na daal. Haa, bituŋ niŋ mistake te daamiŋ diyaamoo maŋ diyaa. Niŋ wo bota jee, m be n na keebaa fanaŋ kontoŋ na. Muŋ keta Siise ti. Biriŋ n niŋ a ye ɲoo loŋ ka bo bii la kay, horomoo niŋ buuɲaa doroŋ, wo le be n niŋ a teema. Niŋ fanoo keta, a be n kontoŋ na. So, m be a fo la a ye, a fanaŋ ye a baraka baake. Biriŋ hewoo starta, a be n call la doroŋ, a be n jiibee la. So, m be a fo la a fanaŋ ye a baraka baake. Alamaa n keemaasoo la harijee firiŋ baa la. A ye kuwo miŋ bee ke, a bota semboo miŋ to, Ala wo Maarii, Ala kana wo semboo naasindi Kiilaa baa horomoo to. Alamaa Ala ye n diyaa ɲoo ye ko sukuroo Kiilaa baa horomoo to. Ade. Biriŋ ŋa n teroolu niŋ kanunteelu bee kontoŋ, saayiŋ m be diyaamoo soroŋ na n bitaŋ kundankoolu la. M be i tentu la baake, m be i jayi la, muŋ keta Jeete kundankoolu ti. N ka a ye n bitaŋolu, m be i tentu la baake, m be i jayi la. Aniŋ n na keebaa fanaŋ, m be a kontoŋ na baake, muŋ keta Siise ti. M be a kontoŋ na baake, m be a jayi la. N ka a ko baadiŋolu, bituŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ, liiroo banta sutiyaa la toŋo la, bari ŋa a je le ko Paabi bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu diŋ keebaa le ti, miŋ keta m bembaa la. Paabi, i ye i faamaa niŋ ɲiŋ baadindiŋ na kuwo je ɲaadii le bii luŋo la? Yoo, ɲiŋ kono kay, nte be a fo la feŋ feŋ maabeeta jaŋ kono kay, nte la kontoo be futa la wolu le ma. M be a fo la i bee ye Ala baraka, Ala baraka. Feŋ feŋ futata jaŋ baŋ, aniŋ meŋ pareeta naa la, Ala maŋ kiitiyaa la. M be bee kontoŋ na, m be a fo la bee ye Ala baraka. Because hadamadiŋ kono kay, niŋ kuu laata i kaŋ, i maŋ i faŋ ke noo kuu ti, moolu le si i ke kuu ti. Yoo, so, hadamadiŋ fanaŋ, komi n faamaa le mu, niŋ i ye a je moolu siyaata a nooma, a sunta a faŋo le la. Hadamadiŋ niŋ i lafita ke la meŋ ti rek, ke wo ti. Bari niŋ i keta moo kendoo ti fanaŋ, i ka a suutee i koo moolu la. So, biriŋ nte futata Dortmund jaŋ, saabu biriŋ n futata Germany jaŋ, a la buŋ kono, n nene maŋ taa jee, ŋa jee tara kiideeriŋ. So, wo dammaa hari a dantoo le, i be hadamadiŋ la kendeyaa loŋ na moo a koo moolu la. So, ɲiŋ kono kay, nte la diyaamoo to jaŋ, m be a fo la i ye Ala baraka, m be duwaa la fanaŋ n na ndiŋo fanaŋ, inshallahu, Ala miŋ ke la ɲoo faamulaa ti. Inshallahu, futuwo ŋa a wulindi Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ, inshallahu, Alamaa Ala ke la i faasaalaa ti. Ala kana kuu funtindi i teema, meŋ si ke i teema kawaaliyoo ti, Ala mu n taŋa la wo ma. Bii m be kontaanoo ɲaameŋ, inshallahu, Ala mu kontaanoo ɲiŋ tenteŋ n teema wo ɲaa. Kibaaroo wo kibaari niŋ a be funti la jee kono, inshallahu, Alamaa a ke la kibaari ti meŋ si m bee kontaani. Inshallahu, Ala moo tenteŋ n na. Qur'aanoo horomoo to, waatoo horomoo to, Ala masaloo horomoo to, karammoolu horomoo to, wululaa fuloo horomoo to, inshallahu, salli ala Muhammad. Okay, ladies and gentlemen, here we are with another family member who happens to sit on my right side here, and I would like to ask her, what's your name? Aisatu. You are Aisatu? Jaite. The daughter of Memba Foso? The doctor. Okay. Aisatu, how did you find the day today on this wedding anniversary that happens here between your dad and your stepmom? Yes, I find it very beautiful. And yes, alhamdulillah, that my father has find so a beautiful wife. And yes, I'm very happy to be here. Yeah. You're happy to be here. I've seen that you've enjoyed yourself today by the party. I hope you do enjoy yourself time and time. Yeah. In a party like this? Yes, it was very beautiful. So you're happy to see your auntie and brothers and sisters, the whole family gather in one whole building, celebrating something nice? Yes, I'm very proud of this. Okay, Aisha, if I would ask you, what's your final say to them? I wish them a long life and happiness. Yes. Ladies and gentlemen, thank you very much. That was nice advice and wishes from Aisha Jaite, who happens to be the daughter of Mbemba. We say to you, Aisha, once again, thank you very much. N ka a ko baadiŋolu, bituŋ ali ye a je le kabiriŋ yaamariroolu niŋ jayiroolu niŋ tentoolu naata aniŋ duwaalu. Ŋaniya ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto m bemba niŋ a numuɲoo ma. So, ŋa ɲiŋ ne soto ali ye nuŋ jaŋ bii, jumaa lom, m bemba Jayite lom, a niŋ a numuɲoo muŋ keta Namma Bojang Jayite ti, saayiŋ i ka a fo a ye Madam Jayite. Woto m be a fo la moolu bee ye, ŋa ali baraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi fanaŋ, ali la kumakaŋ ɲiimaa la ali ye miŋ bankee jaŋ. M be a fo la ali muumee ye ko ala baraka, ala baraka, ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo, ali la ŋaniya kendoo la ali niŋ miŋ naata jaŋ, aniŋ duwaa kendoo la ali ye miŋ bee ke jaŋ. Alamaa Ala ye a moyi, niŋ a ye a moyi fanaŋ, Alamaa a ye a muta, niŋ a ye a muta fanaŋ, Alamaa a ye a duwaa talaa m bee teema. So woto m be a fo la moo bee ye ko, once again, thank you very much. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye nuŋ jaŋ, Mr. Mbemba and your new wife, who happens to be Namma Bojang, and the daughter, who happens to be there also, Aisha Jaite. Thank you to you all. Ma Fanta is there, but she was running away from our microphone. So once again, thank you very much, Ma Fanta, also for participating and assisting by catering food for all the guests who happens to be here. We didn't forget you a single second. So you are part of the program. Thank you very much. And that was all from Gam United TV to you people. Good evening and have a blessed night.